Hann í stríði við kerfið, kveðst hafa tapað tugum milljóna króna á hruninu og vill nú réttlæti í viðskiptum við bankana. Flýgur Boeing þotum í vinnunni en mætir lögmönnum bankana í réttarsölum í frítíma sínum. Lóa Pind Aldísardóttir hefur fylgst með krossferð flugstjóra gegn kerfinu. Þetta Þórir Brynjúlsson. Réttliðlega 50 flugstjóri hjá Icelandair. Flýgur Boeing 757 í vinnutíma sínum en keyrir heima á dökkbláum Range Rover Sport jeppa. Kerra sem kostaði skildingin á sínum tíma. Þórir keypti bílinn á 10.230.000 krónur árið 2006, borgaði út í hönd rúmar 6,7 milljónir og átti því á kaupdegi 2/3 í bílnum. Afganginn 3,5 milljónir fékk hann lánaðan hjá Glitni. Lánið sem hann tók fyrir þriðjungi bílsins, svona eins og sem svarar afturendanum, lék ekki við hann frekar en aðra sem tóku gengistryggt lán. Hann hins vegar ákvað að grípa til vopna sinna, ef svo má segja, og leggja til atlögu við kerfið. Af hverju ákvaðst að fara í þennan slag við kerfið? Sko, þegar að þessi dómar kom á sínu tíma, þá láði þetta bara þannig fyrir mér. Búið var að dæma lánið ólöglegt og hann vildi losna við skuldina. Nú var að koma í ljós að síðasta ár bankans, þá var mér sem viðskiptavini og fullt af fólki ekki sagt satt. Þannig að manni blöskrar sko, hvernig er komið fram við mann, hjólaði fólk, burt sér frá því hvað virkilega það tapaði á þessu öllu saman. Hann einhleypur í vellaunuðu starfi og því ekkert á flæðiskeri staddur. Ég er núna að vinna þetta sem flugstjóri í 15 ár og búin að vera að fljúga í 25 ár. Hvað tapaður miklu á hruninu? Það hefði ekki verið 20-25 milljónir. Hversu mikið að því hægt að rekja til Glitnis? Ég hugsa að sem sagt hátt upp í 15 milljónir. Hvenær hættur að borga af láninu? Það var nú bara 2 mánuðum fyrir dómana þegar að umræðan var orðin þannig að þetta var nokkuð ljóst að þetta var ólöglegt. 16. júní árið 2010 setti Hæstiréttur svo fjármálakerfið á hvolf þegar hann dæmdi að gengistrygging lána væri ólögleg. Þá fór Þórir á fulla ferð og sléttri viku síðar, miðvikudaginn 23. júní, hóf hann atlögu sína að kerfinu og hvergi nærri hættur. Hann byrjaði á því að senda öllum toppum Íslandsbanka, slitastjórn og skilanefnd Glitnis bréf þar sem hann krafðist þess að bankinn borgaði hann tilbaka þar sem hann hefði ofgreitt af gengistryggða bílaláninu sínu. Hann vildi gera upp lánið og það strax og miða aðeins við samningsvexti sem voru mjög lágir. Hann gaf bankanum 10 daga til að borga skuldina eða færa niður eftirstöðvar ella færa hann fram á að gert yrði fjárnám í bankanum til að greiða honum skuldina. Af hverju hótaður bankanum fjárnám? Ég álæt mig eiga pening hjá bankanum. Sem var munurinn á því sem bankinn endurreiknaði að hann skuldaði í bílaláninu og því sem Þórir taldi sig skulda. Hvað taldirðu þið eiga mikið inni hjá bankanum? Það voru 2 milljónir í samvætti við bílaláninu. Hann fær svar strax daginn eftir. Lögfræðingur hjá bankanum segist ekki geta svara spurningum hans því enn séu ýmis álitaefni vegna dómsins. 11. ágúst 2010 sendi hann bankanum greiðsluáskorun með stefnuvotti að borga honum það sem hann taldi sig eiga inni. Starfsstúlka móttók áskorunina. Ekkert svar og 16. ágúst 2010 sendi hann aftur áskorun með stefnuvotti til bankans upp á 5 blaðsíður. 27. ágúst fær hann svar að niðurstaða endurútreikninga muni berast innan tíðar.
Efnislegt svar berst loks 2. september 2010 að bankinn fallist ekki á kröfu hans. Viku síðar sendi Þórir aðfararbeiðni til sýslumannsins í Reykjavík og krefst þess að fjárnám verði gert í Íslandsbanka til trygginga því sem hann telur bankann skulda sér. Sýslumaður neitar. Þórir gerir þá tímabundið vopnahlé. Og næsta sem gerist í málinu, 7 mánuðum eftir að honum átt að berast endur útreikningur innan tíðar, berst hann svo frá bankanum með 16. mars 2011. Og þá fær hann nýjan kaupleigusamning þrátt fyrir að Hæstiréttur hafi sagt að beint út að verið væri að klæða lán í búning leigusamnings. Í nýja endurútreiknaða samningnum sem Þórir undirritar ekki kemur fram að hann skuldi ennþá 3.350.000 af upprunalega láninu sem var 3,5 milljón. Af hverju skrifaður ekki undir þann samning? Af því að ég var með samning í höndunum, fullkomlega löglega frá byrjun, og að fara að halda upp á með einhverjum samningi sem í þokkabót hét samningunum kauplegu þegar að Hæstiréttur var búin að kveða upp úr að þetta væri lánasamningur. Og ég spyr mig bara, veit fólkið í bankanum ekki alveg hvað þið er að gera? Sko, vinnubæri bankans, þau eru bara, mér finnst þau bara út í hött. Síðastliðið haust ákveður Þórir svo að reyna aðrar leiðir og beinir þá spjótum sínum að Umferðarstofu. Hann biður þau hér að leiðrétta eigendaskráningu á jeppanum. Hann vill semst fá að skrá bílinn sinn sem bílinn sinn. Því hann sé réttur eigandi bílsins en ekki Íslandsbanki. En sko formlega þá tókst þú ekki lán fyrir bílnum, þú skrifaðir undir kaupleigusamning. Af hverju skrifaðir undir þannig samning? Nú, það var nú þannig að þegar ég kom ákvað að kaupa bílinn, þá fer ég upp í BOL, ég panta bílinn, síðan gengið frá kaupunum og ég fer út í lönd út af vinnunum minni. Síðan hringt í mig til útlanda og þar ég beðinn það að það sett fram við mig að setja bílinn á kaupleigusamningi. Ég var svo sem ekkert að velta þessu fyrir mér og ég samþykkti það. Síðan greiði ég allar tryggingar af bílnum, ég greiði öll gjöld af bílnum, ég sé viðhald á bílnum, en ég leit alltaf þannig á að ég hefði tekið þessu upphæð að láni og ég ætti bílinn, enda ég ætlaði aldrei að fara að gefa Glitni 3. bílnum mínum. Umferðarstofa svarar viku síðar og segir að þótt Hæstiréttur viðurkenni að kauplega sé í raun lán, þá vefengi rétturinn ekki að fjármögnunarfyrirtækið eigi samt bílinn. Því séu engar forsendur fyrir því að breyta eigendaskráningu bílsins. Hann fær sem sagt nei hér en gefst ekki upp. Og 4. október kærir hann niðurstöðu Umferðarstofu hingað til innanríkisráðuneytisins, en ráðuneytið segir líka nei, hann á ekki bílinn, heldur bankinn. Innanríkisráðuneytið hefur í tvígang hafnað beiðnum fólks að fá að vera skráðir eigendur bíla sinna í stað bílalána fyrirtækja. Lektor í lögfræði sakar stjórnvöldum meðvirkni með risonum á bankamarkaði. Við ætlum að freista þess að fá svör frá ráðherra af hverju fólk fær ekki að skrá bíla sína sem sína bíla. Því þetta nefnilega ekkert smá mál. Það eru 42.996 bílar í landinu skráðir í eigu fjármögnunarfyrirtækja. Sem þýðir þá meðal annars að bankarnir geta vörslusvipt fólk bílum sínum án dómsúrskurðar, jafnvel þótt að eigi næstum allan bíli sinn, kannski allt nema bara húddið. Þannig að Þórir ekki bara að berjast fyrir sínum rétti í þessu máli, heldur líka annara. Getur þú skýrt fyrir fólki hvaða sem stendur í vegi fyrir því að þessi bílar séu skráðir á þá sem eiga þá, nota þá, halda þeim við og borga þeim skatta? Ég var að taka 2 dæmi. Annars vegar bíl sem að ég fæ frá kaupleigufyrirtæki, borga aldrei inn á. Hef ég eignast bílinn þegar ég undirrita samning við kaupleigufyrirtæki. Tökum síðan hitt dæmið úr hinnum endanum. Ég hef fengið bíl í hendur. Ég hef næstum því borgaðan upp að fullu en ræði ekki við loka greiðslurnar. Bílinn tekinn af mér. Ég lít svo á siðferðilega að ég hef verið sviptur eign minni. Þetta eru 2 öfgakennd dæmi. Síðan margt þarna á milli
og þar liggur ágreiningurinn hvernig eigi að skilgreina samningan og skilgreina eignina. Og ég endurtek, það hreinlega ekki á mínu valdi að kveða upp úr það verður að gera það fyrir dómstólum. Þórir velti því fyrir sér hvaða máli það skiptir fyrir bankana að allir þessir bílar séu skráðir eign. Spurningin þetta fært til bókar sem eign bankans eða ekki? Upplýsingafulltrúi Íslandsbanka svaraði því og sagði: bílarnir eru ekki skráðir sem eign í bókum bankans, aðeins eftirstöðvar skuldana vegna bílalána. En nú farin að færast harka í leikinn. Dómsmálin orðin 3. Þórir hefur farið í 2 dómsmál við bankan, annað út af bílaláni, hitt vegna yfirdráttar og bankin í 1 mál við hann til að fá bílinn tilbaka, af því hann hefur ekkert borgað af bílnum í 2 ár. Í september 2011 sendi bankin lánið í lögfræðiinnheimtu og krafðan ógreiddar leigugreiðslur af bíl sem hann keypti í eigin nafni, borgaði 2/3 og tók svo lán sem bankin lét klæða í búning leigusamnings samkvæmt Hæstarétti. Í október krafðist bankin þess að Þórir afhenti bílinn, en núna í lok mars óskaði bankin eftir að málið yrði fellt niður. Í öðru dómsmáli Þóris stemdi hann Íslandsbanka og krafðist þess að upphaflegi kaupleigusamningurinn yrði lýstur ógildur og sömuleiðis nýji kaupleigusamningurinn sem honum var sendur eftir endurútreikning og að hann fengi að skrá sig sem eiganda. Af hverju ákvaðstu að verja þig sjálfur? Mér fannst það bara borðleggjandi. Mér fannst þetta ekki svo flókið að ég gæti ekki gert það sjálfur. Annað hefur hins vegar komið á daginn, að það var að minnst í einu máli leikmanninum Þóri ofviða að verja sig sjálfur. Þórir mætti 19. mars til að hlýða á niðurstöðu dómara, bankin vann og dómarinn gaf honum falleinkunn fyrir stefnuna. Sagði hann meðal annars hafa klikkað á að setja inn heimilisfang eða dvalarstað, gera grein fyrir aðild Íslandsbanka að samningi sem að gerði við Glitni, málatilbúnaður hans sé vanreifaður, óljós og ruglingslegur. Já, vissulega voru vonbrigði með þennan úrskurð, því að þetta skiptir fullt af fólki miklu máli. Af hverju nennurðu að berjast í þessu? Mér finnst það bara sjálfsagt mál að standa á rétti sínum. Það búið að vera að tala um þetta uppgjör við þetta hrun í þessu þjóðfélagi. Það fer auðvitað ekki fram. Öðruvísi heldur en að menn þurfa að standa reikningsuppgjörða sinna og að reikningarnir séu gerðir upp. Það virðist vera að fólk það mjög þreytt á allri umræðu þessi mál. Þetta tekið toll af fólki fjárhagslega, en það réttlætir alls ekki að láta vaða yfir sig. En þeir eru ekki margir sem nenna standi í svona stríði við kerfið og aðspurður skýringar á því af hverju þeir eru ekki fleiri sem hafa lagt til atlögu við kerfið, vitnar Þórir í orð kunningja síns. Og þá sagði hann við mig, sjáðu nú til, það eru kannski 10% sem geta gert eitthvað í svona málum. Það eru kannski minni en 1% gera eitthvað. En 50% Þórir, þau hafa bara þrælslund.